kamerą nie spróbujemy grać. Poczekaj, jak to była? Haraj? No, że tu z kameratką. Jerzy! Jerzynku, Maryszku. Po czym? A teraz budeme skakać drahy, takže 3, 2, 1, skaczmy, Saši. Skacz. No skocz. A ja cię to nauczę, Saši, skocz tam, skocz, proszę. Nie szansa. A nie możemy się dotknąć drewenego, okej? A to już pochodzie. Poczekaj. Na zielone skoczy. Cicho. O, dobre. Cicho. Cicho. Jezus,